Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sadece şeker ve diş macunu kullanarak slime yapacağız. Bu benim ikinci deneyişim arkadaşlar. Bir kez daha yapmıştım ama 2 saat değil daha çok beklemişti. 2 saat bekleyince bir şey olmuyor ama herhalde 1 ay falan bekleyince oluyor. Olmuştu ama çok beklemişti bu sefer de 1 ayda. Ben size 3 gün... Yok 3 de olmaz. Ben size işte 25 gün falan 25-20 gün falan tavsiye ederim arkadaşlar. Bunun için gerekenler tabii ki diş macunu, şeker, boya olabilir. Ruj kullanacağım ben. Ruj ve bıçak kullanacağım. Bir de kase arkadaşlar. İlk öncesinde diş macunumuzu döküyoruz. Biraz daha dökülsene. Az mı yapacağım ben? Şu kadarcık slime olur mu? Tamam. Düzelteyim şunu. Neyse düzelmiyor, başar. Ay kaşık nerede? Kaşık alıp geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, kaşık da aldım, bu arada şunu da çekeyim. Bakın şu anda çok güzel. Dökülmüyor. Muhallebi gibi gözüküyor. Çok güzel değil mi? Dökülüyor ama yavaş. Bunu ilk önce bir karıştıralım. Bakın kendisi zaten az çok slime gibi ama jöle daha çok. Jöleyle deneyeceğim. Olmayacaktır eminim ama neyse bir deneyeceğim. Şimdi boyamı katacağım. Boya değil, ruj. Ben ruj kullanacağım. Flormar'ın ruju bu arkadaşlar. Flormar'ın ruju genellikle güzel oluyor. Hem rengi de çok güzel oluyor. Bu kadar yeter şimdilik. Bulaştırdım her yeri gene. Renk almaya başladı hafifçe, bakın. Değme sakın. Neyse şöyle koyayım ya. Bakın. Bu kadar renk etmez. Bu çok az bence. Hiç birazcık karıştıralım da belli olur renk zaten. Yetmedi. Ya. Peçete sileyim de şunu. Peçete de çok temizlemedi aslında ama neyse. Bu arada arkadaşlar kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Belki yarın video çekemem çünkü arkadaşlar yarın geziye gidiyoruz. Akşama kadar orada kalabiliriz gezide. Ama belki çekebilirim. Yani şurada kalsın şöyle. Hayır, değme. Değmedi. Bir dakika arkadaşlar, ben şöyle yapayım. Ay gelsene. Nesin? Evet, ben bunu alayım şöyle. Of. Az kalsın şekere batıracaktım bunu. Sen de gel bakalım. Bakın çıkmaya başlar az sonra baya. Evet. Ay kameram düştü. Merhaba. Düşme sakın kamera. Uzaklaş bakayım.
Şuradakilerin tamamı gelmedi. Ben bunları almak istiyorum. Çünkü israf yapmak istemiyorum. Bakın renk almaya başladı. Çok güzel. Ya ben daha çok renk istiyorum. Bu kadar yeterlidir. İnşallah. Ah, ruj gitti ruj. Her yer boyandı ruj yüzünden. Bunları şöyle almak istiyorum. Bu video iğrençleşti mi, bana mı öyle geliyor acaba? İğrenç. Neyse şunu şöyle. Peçete siliyorum. Ah, buradan alayım bari. Şunları da alayım da. Masadakileri alayım bari, kirlenmesin daha fazla. Ben güzel bir pembe olmasını istiyorum bunun. Bu yüzden biraz çok aldım. Bakın bakın, hemen renk almaya başladı. Bence çok güzel. Çok güzel kıvam var. Bu tutkal olsa böyle yapa yapa slime olurdu. Oluyordu, daha önce denemiştim. Belki de videosunu kanallarımdan birinde yayınladım. Hatırlamıyorum yani. Bu sefer diğerlerine göre daha çok aldım. Gene kameram düştü. Püh sana kamera ya.
Ruj. İyi. Şöyle durmuyor musun sen ya? Bu sefer diğerlerine göre gerçekten çok aldım. Ay, bu tarafı gösteriyorum, bakın. Bakın. Toz gibi erimiyorlar bize. En de sonunda eriyecektir. Yine düştü ya. Neyse artık bu kadar yeter. Ah, ay gene mi? Şu ruju da artık kapatayım. Şöyle bir tutarsın. Şunu tam küçülteyim. Tamam. Çürüdüm resmen. Güzel. Şekeri bir karıştırıyorum. Bu tarafa da düşmüştü. Oradakini de alalım. Güzel karıştırıyorum. Hızlandırıyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli. O gün çok fazla video çekmediğim gün çok fazla şeker atmıştım. Bu yüzden dolapta bir ay falan kalınca çok fazla katı olmuştu. O da çok sıvı oldu şimdi. Dolaba gelince güzel bir slime olacak inşallah. Evet arkadaşlar. Normal dolapta 2 saat bekleyecek arkadaşlar. Ben bunu koyup hemen geliyorum. Hatta bitireyim videoyu ben. 2 saat dayanamam çünkü böyle. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar şimdi. 2 saat sonra tekrardan çekeceğim bunu. Bakalım ne olmuş arkadaşlar. Hemen geliyorum diyecek az kalsın. Buzdolabına koyup bunu 2 saat bekledim. Geliyorum arkadaşlar. Burada toz pembe oldu. Bunun rengi de görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.